Цӕгат Ирыстоны ӕрныхас кодтой брондӕтты реформӕ ӕмӕ коммуналон хауӕццӕгты фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ, бархионтӕ, бронкуыстгӕнӕг регионалон оператор ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады минӕвӕрттӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ бырӕттӕ ласӕггаджы фиддонтӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта регионалон оператор. Ныртӕккӕ уал сты дыууӕ. Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирыстойнаг оператор бакуыста куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Броны бын чи фӕцис, уыцы ӕндӕр регионтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ хуыздӕр. Брӕттӕ иууылдӕр иумӕ сӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ иумӕ калӕм, цӕмӕй сӕ хицӕнӕй адих кӕнӕм, уый тыххӕй уый ӕхцайӕ дӕр уыдзӕн зынаргъдӕр, стӕй ӕртӕккӕ цӕттӕ нӕма стӕм. Иуӕй ӕхцайӕ, иннӕмӕй техникӕйӕ уыйбӕрц Ирыстон нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ фыццаг рӕстӕг нӕ бон у скӕнын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хӕринагӕй цы баззайы, уыцы брӕттӕ хъуамӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕной, дыккаг хатт кӕй ис спайда кӕн, уыдон та хицӕнӕй. Уыцы дыууӕ дих сӕ кӕ кӕнӕм, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни брӕттимӕ чи архайы, уыдонӕн.